Wi tid i d-ittwalin TQ5, mazal-aɣ nettkemmil di wigad i d-yuran ɣef temsalt-agi i d-ixdem udabu azzayri mgal tamurt taqbaylit. Ibɣa ad ixdem akkaki ayen umi neqqar ccwal deg-s, isnulfay-d akk ayen umi neqqar des manipulations, des diversions, d acu akka nwali ass-agi daɣen akked yiwen wudem ameqqran n tsertit n tmurt taqbaylit, u akken yella d agzayan, wagi d Docteur Saɛid Saɛdi, i d-ifkan ṛṛay-is deg yiwet n tawast ass-agi i d-yura deg usebter-ines n Facebook, 28 yebrir ass-a. Tin umi isemma akkaki s tefransist circuit fermé, ma nezmer ad t-id-nini s teqbaylit, tuzzya yettwamedlen. Tuzzya yettwamedlen, c'est le circuit fermé. Ad nruḥ ad tt-id-nselleḍ nekk d Kamal Amari, mu iniɣ azul fell-ak a Kamal. Azul a Racid, azul a Kamal. A Kamal, Docteur Saɛid Saɛdi yessefhem-d d akken les manipulations n udabu azzayri, isemma-yas akkaki, ma nezmer ad t-id-nini s teqbaylit, akerḍis n Bermuda, neɣ s tefransist le triangle des Bermudes. D acu yebɣa ad d-yini s wanect-agi, a Kamal, s tefransist, Docteur Saïd Saadi explique les manipulations du pouvoir par une formule qu'il dénomme triangle des Bermudes. Que sous-entend-il par cette formule de triangle des Bermudes ? Racid, di tazwara, Saɛid Saɛdi yenna-d belli on peut reprocher tout au pouvoir à part sa constance dans les manipulations. Le régime, il tourne en circuit fermé, d'où le titre de sa contribution. Yenna-d kulci iban sɣur le pouvoir, yenna-d ɣer au moins ses intentions, dans ses intentions, kulci iban-d, car sur la forme, rien ne semble arrêter la régression du régime. Yenna-d belli depuis 1962, la réaction, le système parti unique du FLN, yenna-d belli jamais tbeddil, yenna-d toujours, il agit selon une certaine logique, c'est toujours entre l'ennemi de l'extérieur et l'ennemi de l'intérieur. Donc, il a parlé de triangle des Bermudes. Triangle, donc, ça veut dire il y a trois éléments. Yenna-d belli à l'ouest, il y a donc le Maroc, à Rabat, par rapport à la capitale. Yenna-d au nord, c'est la Paris, donc pour sous-entendre donc la France. Yenna-d daɣen, i wakken ad d-iqqel, daɣen ad d-yessexdem aɛdaw-nni yellan n zdaxel n tmurt, l'ennemi intérieur, wa hada d la Kabylie. Donc c'est pour ça que justement, il a parlé du triangle des Bermudes. Yenna-d belli l'information d-yusan sɣur donc le MDN, donc le ministère de la Défense, nni d-ihedṛen f le démantèlement d'une bande criminelle, nni llan teṭṭef i le MAK, nni llan zeɛma belli tessawaj-d iman-is i wakken ad texdem des bombes dans les manifestations à travers le territoire national. Yenna-d belli tidak tsemma, ce sont justement des manipulations. U yenna-d ça montre belli il y a urgence de faire diversion pour, i wakken yiwen, il va traiter des vrais problèmes par des procédés malheureusement qui sont absurdes. Donc c'est pour ça que justement, Saïd Saadi ihḍer-d belli au lieu du pouvoir algérien, il va vraiment quelque part s'occuper des questions essentielles. Saïd Saadi yejbed-d, yenna-d belli ilaq yiwen ad, yenna-d llant les contributions f ayen icudden la refondation nationale, iɛawed yiwen lebni n tmurt n Lezzayer, waḥid la perspective démocratique, ayen icudden i l'Afrique du Nord. Yenna-d malheureusement, ce genre de propositions n'ont pas reçu un écho favorable, bien sûr, dans les cercles du pouvoir, neɣ widak nni llan d iqeddacen-nsen. Yenna-d wiyaḍ llan usan-d, wwin-d tiktiwin-nsen f ayen icudden justement les autonomies de région berbérophone. Donc, c'est pour ça justement, Saïd Saadi, il a parlé de ce circuit fermé. Malheureusement, c'est comme si le pouvoir algérien, am ili fukkent-as tḥila-yen, toujours akken yeddewwir, toujours entre l'ennemi extérieur et l'ennemi intérieur. Et l'ennemi intérieur, bien sûr, c'est la Kabylie. Akka, Rachid, tiririt i useqsi-k amezwaru. Akka, akka, d tuzzya yettwaɣelqen neɣ yettmedlen, circuit fermé. Donc, cikkeɣ yawi-d aseqsi wis sin, d akken, Kamal, docteur Saïd Saɛdi, ad d-tiniḍ iwacu yeḥseb les calculs-agi, les manipulations, les manœuvres-agi-ines, d akken d tigad ur leḥḥun ara di tmurt n Yiqbayliyen, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ s teqbaylit, pourquoi, s tefransist, surtout, pourquoi Saïd Saɛdi considère ces manœuvres du pouvoir, de tentatives qui sont vouées à l'échec en Kabylie. Saïd Saɛdi yenna-d belli tamurt n Leqbayel tefra-yat, surtout à partir justement des années 80, à travers le printemps berbère, qu'il a adopté définitivement le mode pacifique. Donc, talwit deg yimennuɣ-is i wakken ad tessaweḍ iswi-ines, f ayen icudden ama i tugdut, ama pour le système de gouvernance, yal yiwen yesɛa awal-is, i amennuɣ ad d-immag deg lehna, ad d-immag s talwit, mačči s udebbuz, mačči s tnaɣit, anida d-issexdem yiwen la force. Donc c'est pour ça justement, Saïd Saɛdi yekfa-d amedya, yenna-d belli mala adabu n Lezzayer iḥesseb belli ad d-ixleq des conflits au niveau des forces politiques, au niveau de la Kabylie, yekfa-d amedya, la marche n taneggarut le 20 avril, ani imeɣnasen nniḍen, wid ur yesɛa tiktiwin n le MAK, ruḥen ɛawnen les militants du MAK i wakken pour, en quelque sorte, les amener dans la marche pour, en quelque sorte, les libérer, axaṭer ils étaient bloqués par les forces de sécurité. Donc c'est pour ça, justement, Saïd Saɛdi twala belli cette réaction spontanée de la part des citoyens, et on peut dire, est un bon message et ça prouve que la Kabylie est en bonne santé et que il va continuer à vivre dans cette diversité-là. Seulement, Saïd Saɛdi yenna-d juste, la seule condition, c'est le respect des valeurs démocratiques. Yenna-d belli kra win yesɛan tiktiwin-is, yettnaɣ s yisent, mačči s la violence, s telwit, yesɛa awal-is, ilaq yiwen, justement, ad d-innaɣ i wakken wihid le MAK ad sɛun awal-nsen, ad d-nnaɣen dans un cadre démocratique. Donc c'est pour ça, justement, Saïd Saɛdi yenna-d belli toutes les manœuvres du pouvoir dans cette optique, ani ad snaɣen zeɛma les acteurs, ni llan les forces politiques au niveau de la Kabylie pour qu'il y ait une sorte, en quelque sorte, de lutte intestine, yenna-d sont voués à l'échec. Akka, Racid, d acu i d-irra Saïd Saɛdi, acu yezmer ad d-yerr yiwen, amek i twala Saïd Saɛdi timuɣli-is, belli tamurt n Leqbayel ad teqqim démocratique. Tanemmirt a Kamal. Aseqsi wis kraḍ, Docteur Saïd Saɛdi imeslay-d ɣef uzenziɣ aklasiki i yessexdam udabu yal tikkelt i wakken ad isluɣ tamdunt. Wi yufan ad d-tiniḍ d acu-t uzenziɣ-agi aklasiki, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ s tefransist, i wakken ad teẓrem kan belli le schéma qqaren-as s tmaziɣt azenziɣ. Ihi, s tefransist, Docteur Saïd Saɛdi parle du schéma classique du pouvoir pour manipuler la population. En quoi consiste ce schéma classique, a Kamal? Justement, Saïd Saɛdi, il a parlé de menu classique, neɣ nezmer ad s-nsemmi aussi un schéma, une sorte d'un schéma classique. Yenna-d belli tamuɣli-ya d akan taqdimt, n illan, neẓra-yat déjà ɣur udabu n Lezzayer, tin illan, il consiste à d-isekker le fantasme du danger permanent pour la matrice nationale. C'est-à-dire, adabu n Lezzayer, à chaque fois, réellement au fond, yesḥus belli son régime est menacé, obligé ad d-isawki, zemren ad s-inin les démons n illan à travers, justement, cette union sacrée. Donc, c'est pour ça, justement, il appelle, on peut dire, indirectement, les autres régions du pays à solidariser lwaḥid leḥkem contre l'ennemi intérieur qui est la Kabylie. Mais d acu i d-yenna Saïd Saɛdi, yenna-d, c'est-à-dire sorte d'une manœuvre, on peut dire, qui a un caractère grotesque. C'est lḥaǧa i yettwaqbalen, c'est quelque chose d'absurde, de flagrant. Winna axaṭer yettwala belli Yettwala belli adabu n Lezzayer d win illan iwexxer aṭas i deffir, le citoyen, il a pris le dessus, yettwakkes-as twagda, il s'est émancipé de ces propagandes, il arrive à déjouer ces propagandes-là à travers, yekfa-d amedya, donc, d'une manière ironique, yekfa-d justement amedya dans les réseaux sociaux, ani imdanen ruḥen en utilisant la dérision, voire le mépris, par rapport à ces pathétiques agitations du régime. Donc, c'est pour ça, justement, Saïd Saadi yettwala belli le pouvoir n Lezzayer, toujours mazal ɛad yetxennan-as-in-is n tiqdimin, toujours dans les manipulations et des procédés qui sont dépassés par le temps. Akka, Rachid, d acu zemreɣ ad d-rreɣ tiririt i useqsi? Daɣen, Kamal, Docteur Saïd Saadi yemmeslay-d ɣef umihi, amihi, c'est le danger, c'est le péril. Yemmeslay-d ɣef umihi yellan daxel n uxxam. A wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ a Kamal, ansi d-yekka umihi-agi seg tmuɣli n Docteur Saïd Saadi, ma tzemreḍ ad d-tiniḍ s tefransist. Docteur Saïd Saadi parle de péril en la demeure. Peux-tu nous expliquer d'où vient exactement, d'où peut provenir ce danger selon Docteur Saïd Saadi? Saïd Saadi twala justement l'année 2021, nni, il y a deux indications nni llan ssexlaɛent cwiya, axaṭer yejbed-d f le niveau de délabrement des institutions et la gravité des perturbations qui agitent le sérail. C'est-à-dire le fait qu'il y a un affolement au niveau, à travers les luttes claniques, c'est pour ça qu'ils souffrent, que ce soit les militants du MAK, en essayant de les impliquer et de les accuser d'actes de terrorisme pour la déclarer comme étant une organisation terroriste. Donc, ce sont des signes d'affolement et yenna-d belli tezmer ad tesɛu des conséquences très graves, axaṭer tezmer ad d-awint des dérives de la part du pouvoir. U Saïd Saadi s'est posé la question, yenna-d belli en 1980, on a dit publiquement que Leqbayel ḥerqen leǧwameɛ, ḥerqen drapeau n Lezzayer, u ḥerqen daɣen Lqur'an. Donc, c'est pour ça, justement, Saïd Saadi twala belli, ami d ili, bac adabu ad yessexdem ces pratiques-là, ami d ayen yesḥus belli il y a justement un danger pour le régime, et c'est pour ça, justement, iruḥ jusqu'à utiliser ces manigances, ces manipulations, ces propagandes, cette déviation-là, axaṭer yettwala belli mačči, c'est-à-dire c'est un signe de panique, et mi lǧiha daɣen tɣar, ce sont des pratiques ridicules, mais il ne faut pas sous-estimer la réaction de la bête blessée. C'est-à-dire, mi d ili yiwen yejreḥ, il peut agir de n'importe quelle manière, de manière irréfléchie. Donc, c'est pour ça, justement, Saïd Saadi yettwala belli ce genre d'action tezmer ad d-awint des turbulences dans le pays. Donc, le pouvoir algérien, il pourrait créer un conditionnement de violence et c'est son terrain de prédilection. C'est-à-dire, tsemma adabu n Lezzayer mačči d win izemren ad iɛic dans un cadre et un climat de sérénité, de transparence. Donc, ilzem-as toujours ad texreb teswiɛt, i wakken le régime toujours, c'est à partir de là qu'il va survivre et reprendre le contrôle de la gestion du pays. Akka, Rachid, d acu tzemreḍ ad d-terreḍ i useqsi? Tanemmirt a Kamal. Aseqsi qbel aneggaru, wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ s tmuɣli n Docteur Saïd Saadi, amek ɣur-s ameɣnas, amḥaddi n tugdut, ad iqabel timsal, ladɣa di tmurt n Yiqbayliyen s tefransist. Selon Docteur Saïd Saadi, comment doit se comporter le militant engagé de la démocratie, notamment en Kabylie, a Kamal? Saïd Saadi twala belli yenna-d yiwen ameɣnas n yettnaɣen f tugdut, surtout ma la yella yettɛic u yettnaɣ i tmurt n Leqbayel, iwwi-d ad d-iḥader iman-is deg yal amkan illa, niɣ deg lweqt n illa, yenna-d iwwi-d ilaq yiwen ad d-iɛuss iman-is, ça soit sur un plan de comportement, ça soit de propos et d'actes. Donc, c'est-à-dire, iwwi-d yiwen, ass-n acu i d-ihder, ass-n yiwen amek d ad d-iddu, axaṭer adabu n Lezzayer ad d-issexdem n'importe quel prétexte i wakken tezmer ad truḥ vers un dérapage et des décisions irréfléchies et dramatiques. Yekfa-d amedya, yenna-k en 2001, on a tiré avec des balles réelles sur des jeunes nni llan ifassen-nsen d ilmawen. Donc, c'est pour ça, justement, yenna-d belli ani sruḥen, ani llan 128, 128 morts, yenna-d ruḥen anken bla ma itujijin les responsables de ces assassinats. Yenna-d belli malheureusement, cet aveuglement qui inspire, on peut dire, ce pouvoir-là depuis l'indépendance, yenna-d belli est encore plus vrai qu'aujourd'hui. Qqar-ak tura adabu n Lezzayer ur yesɛa ula une certaine crédibilité, ur yesɛa ula la crédibilité politique. Yeqqar-ak tura xuṣṣent les moyens, et il est contesté de partout. Winna-d même ṣṣeḥ ifirmi dans sa logique d'une aventure électorale ur yessufuɣ. Winna-d belli justement ilaq yal yiwen, justement, zzin-aɣ d yal yiwen nni llan ittnaɣ, ama quelle que soit sa position ou conviction politique, yenna-d ilaq ad iruḥ yiwen, yiwet n tikti de base, n lsas. C'est la solidarité sans faille. Ça veut dire, ilaq kra win illan, il est touché, notamment, bien sûr, f temnaḍt n Leqbayel, iwwi-d yiwen, il va solidariser did-sen kra wid i t-ittnaɣen i wakken f tiktiwin-nsen. Donc, c'est pour ça, justement, c'est une manière un petit peu, donc, de soutenir les militants du MAK. Yenna-d ilaq yiwen, il va accompagner les militants pourchassés ass-a. Donc, il veut sous-entendre les militants du MAK, niɣ n'importe aussi militants des causes justes au niveau de la région. Yenna-d, c'est la meilleure manière de répondre justement aux amateurs de manipulation criminelle. Yenna-d, c'est la meilleure attitude, donc c'est la meilleure attitude et comportement justement, iwwi-d yiwen, il va, pour s'opposer aux obsédés du péril kabyle. Et c'est la meilleure manière de pérenniser le débat démocratique dans le pays. Donc, c'est-à-dire, si on préserve, pour ça, c'est-à-dire préserver le débat démocratique et préserver l'espace au niveau de la Kabylie, qui va rester toujours le bastion de la démocratie, c'est une manière aussi toujours de préserver le combat au niveau national. Akka Rachid, d acu zemreɣ i d-rreɣ tiririt i usteqsi. Tanemmirt a Kamal, akken nxeddem yal tikkelt aseqsi aneggaru, wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ d acu-t wawal agejdan, le mot clé, akked temsirin neɣ ilmuden i nezmer ad d-nessufeɣ si tawant-agi n Docteur Saïd Sadi, des enseignements essentiels. Alors, acu zemreɣ ad d-kkseɣ awal, le mot clé, c'est solidarité. Solidarité, on peut dire, si on veut un peu expliciter, solidarité sans faille. L'enseignement, justement, l'enseignement essentiel qu'on peut tirer, justement, cette solidarité-là, sans faille, celle qui va permettre réellement, au fond, de déjouer toutes les manœuvres du pouvoir et de préserver le débat démocratique et de préserver le cadre de la pluralité, notamment en Kabylie, et le fait de le préserver en Kabylie, c'est une manière de le préserver au niveau national. Parce que le pouvoir, justement, c'est quelqu'un qui fait tout pour brouiller les pistes, pour créer un cadre non propice pour justement le débat, c'est de créer un conditionnement de violence et de peur. Et c'est pour ça, justement, il fallait, en quelque sorte, lutter pour que justement les citoyens puissent prendre conscience de l'exigence de cette solidarité pour pouvoir réellement, au fond, sauver la Kabylie et sauver, on peut dire, cette union, je pourrais dire même sacrée, qui existe entre les Kabyles. Et le fait de préserver cette Kabylie démocratique, c'est une manière aussi de transporter ces valeurs-là, ce débat-là, ces convictions-là, ces valeurs démocratiques pour le reste du pays, surtout pendant ce mouvement-là, mouvement de février, 2019. Donc, et de maintenir, bien sûr, le combat pacifique, parce que le pouvoir voulait entraîner le combat sur le terrain de la violence, ce qui n'est pas bon pour la Kabylie, et justement déjouer cette manœuvre maléfique et de dire au pouvoir que la Kabylie, lorsqu'il s'agit de la menace, d'une menace extérieure, la Kabylie, depuis l'histoire, elle s'est toujours unie pour pouvoir lutter contre l'ennemi qui peut venir de l'extérieur. Voilà, Rachid, d acu zemreɣ ad d-kkseɣ d timsirin, d acu d-kkseɣ deg la contribution n Saɛid Saɛdi. Akka i d-tusa taggara n tesleḍt n tawas-agi n Docteur Saɛid Saɛdi, i d-isuffeɣ ass-agi 28 di yebrir, tin imu isemma circuit fermé neɣ tuzzya yettwamedlen. Isya ad nemlil di tawasin nniḍen, ama ines, ama n wiyaḍ, ad naf isental nniḍen, ad nemlil, ad wen-d-nini qqimet di talwit.